Boxing Team Gross. Jego rekord to 1 zwycięstwo, 4 porażki. Ostatnia walka na Cave MMA. No i teraz trzeba będzie odjęty tu właśnie punkt na początku tej walki z tego względu, że Piotr Drozdowski nie zrobił limitu wagowego i jest ukarany minusowym punktem na początek tej walki. Także Piotrek będzie musiał nadrabiać, chyba że zakończy walkę przed czasem, to nie będzie miało to żadnego znaczenia. I zaczynamy. Sebastian Szweda z mocnym dopingiem swoich kibiców. Walka zawodowa, pierwsza na dzisiejszej karcie, więc zmieniły nam się też rękawice. Proszę zobaczyć, mamy już nie takie bułki, które były wcześniej, a już cienkie piąstkówki. Tak, także prosimy nie sugerować się czasem, który tutaj leci, bo rundy będą 5-minutowe. Zawodnicy badają się w stójce na początku tego pojedynku. Tak, tu widać, że doświadczenie gra rolę. Żaden z nich nie chce popełnić jakiegoś głupiego błędu i przegrać tego pojedynku. Sebastian Szweda teraz próbował zaatakować takim obszernym, sierpowym. Na razie mamy wymiany w stójce, walkę w stójce. Wszedł teraz Rocky k Sebastianowi. No ale Piotr cały czas jakby czekał, jakby czytał swojego rywala, jakby szukał jakiejś dziury, jakiegoś błędu, który będzie mógł wykorzystać. Dużo walki na środku oktagonu. Cały czas badają się. Czy któryś z nich ruszy po sprowadzenie, czy jednak ta walka będzie odbywać się w stójce? Cały czas próbuje takim obszernym, lewym sierpem Sebastian Szweda wskoczyć na szczękę Piotrka, no ale on czujnie odskakuje do tyłu, unikając tego ciosu. Dokładnie tak jak mówisz, Tomasz. Teraz lewy prosty w wykonaniu Piotra. Taki badawczy, on nie mógł zrobić krzywdy, ale na kartach sędziowskich na pewno będzie odhaczony. Sebastian tutaj próbował akcją pięściarską wejść w swojego rywala, lecz jednak nieskutecznie, chociaż teraz ten sierpowy obtarł tutaj nos Piotra Drozdowskiego. Tak, Sebastian cały czas próbuje takim mocnym, biegującym atakiem ustrzelić swojego rywala. Piotrek próbował trafić tutaj middle kickiem, ale dobra obrona ze strony Sebastiana. I teraz kibice Piotra zaczynają doping. No tutaj Sebastian Szweda znów gonił takimi mocnymi ciosami Piotrka, no ale on czujnie na tych nogach odskakuje do tyłu, unika tych ciosów. Te ciosy nie dochodzą celu. Tak, robi to bardzo czytelnie po prostu, że Piotr... Też może ten atak by wszedł, gdyby Piotr stał bliżej siatki, a Sebastian zaczyna ten atak na środku oktagonu, gdzie po prostu 3-4 kroki do tyłu Piotrek może swobodnie sobie odejść, no i te ciosy nie mogą wejść tak, jakby Sebastian to sobie zaplanował. Taka badawcza ronda z obu stron, nikt nie chce jakby zaryzykować. No i przez ten minusowy punkt ciekawe, jak to będzie wyglądało na kartach sędziowskich. Chyba że jeszcze tutaj któryś z zawodników zaskoczy i pokusi się o jakieś skończenie przed czasem. Teraz Piotr jakby chciał troszeczkę pójść do przodu, ale znów na wstecznym. Mamy low kick w wykonaniu Sebastiana, taki na łydkę. I obszerny sierp. Ale Piotrek dobrze odszedł od niego. No i próba sprowadzenia Piotra Drozdowskiego. Ale nieudana. I Sebastian Szweda będzie miał dosiad. Kończy się ona na plecach. Mamy 10 sekund. Chociaż oddał teraz nogę i może być tu... Ale mamy cios ze strony Sebastiana. No w opałach Piotr Drozdowski. Sebastian bije bardzo mocno. Koniec! Wygrywa Sebastian Szweda. Przerywa ten pojedynek. Wygrywa Sebastian Szweda!